hkungga tsawra ai Noa hpung masha ni hpang de, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw hpung sara magam dap hku nna, galaw sa wa na ra ahkyak ai sasana magam li rai nga ai, 16 lang na magam shachyen sharin lamang de seng nna, ndau shana dap mayu ai law. Langai, 16 lang ngu na KBC magam shachyen sharin lamang hpe, 2023 April shata 3 ya kaw na, 21 ya laman hta e, Jinghpaw Wunpawng Chyum Daw Kasu KDCS Nawng Nang kaw galaw sa wa na re. Dai hta, April shata 3 ya shani manam tsup ai lam, mying jahpan hkap la lam hte shana daw de, hpawng hpaw lamang galaw lam nga na re. Lahkawng, dai 16 lang na magam shachyen sharin lamang hta, 2019 hte 2020 ning, bai na 2020 ning hte 2021 ning, ndai shaning ni hta jawng yu da ai ni hpe sha hkap la na re. Masum, jawng shang hpyi shawn hkrang hpawm hpe e, 2023 February shata 28 ya hpang n hkrat ai sha, KBC hpung sara magam dap de alu sha shadu ya na matu mung kahtap shana mayu ai. Mali, hpawm hpe seng ang ai mungdan kata ginwang 15, ginwang 9 de shadu da ya sai re. Ra hta hkan nna, kawpi bai mai galaw jat jai lang ai lam mung shana dat nngai. Manga, hpawm kaw matsun da sai bang ra ai jawng shabrai hpe mung mying bang let kalang ta jahkum shatsup nna, la sa shajang ga. Kru, tinang a hkumhkrang hkamja lam de seng nna, jawng kaw na n du jahkum shatsup ya na zawn re ai tsim wan ni hte kaga ra ai lam ni hpe mung shajin shalawm sa wa ga. Sanit, Chyum laika, mahkawn buk, matsing buk ni hte kaga ra ai yup ra hpun ba, grau nna gaw sut hpe mung la sa shajang ga, bai na hpawm kaw e matsun da sai lam hpe ma atsawm sha hti nna shajin sa wa ga. Matsat, sharin ginhpan hta hkan nna ra ai laika buk ni hpe mung dut ya ai lam nga na re majaw, tau nau nna shajin shalawm sa wa ga, ngu nna ndau shana let hpungdim nngai law, grai chyeju kaba sai. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung KBC, Jinghpaw magam hta grin ai KBC, mungga matsun hte n shai, hkawm sa rawt jat ai, jaw pra lahkawng de du sai. Hkum dingnun hta bawng ring ai sasana, mungkan chyam hkra pru sa n hkring na, law la ai hpyen ni lapran shakut shata nga, labau n mat hkridun n hten hkra, makawp maga. Tengman ai labau magam hkridun hte, hpung woi lai kasi, ji woi magam ningli ni, n shut n hprai ai, hkring htawng shachyaw ra, woi awn magam rap shara lu hkra. KBC a magam shachyen hta hkrum tsup ga i. ga i.